Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar zeduggún Rohingya baf báiyain asó, maa boinain asó, beggúnoré hás gorí mor torfóttu cúkuriya gorá zar. On ziyán news tola giyé, toi zibá niki ICC r delegation, zibá ar ICC team ibá Bangladecót goto hailla lóti aiccé. Bangladecór senior officer ókkol loiyóre dase boithók goijjé, ar dase tarár loiyóre hotábattára hoiyé. Ibá aijja cúkkurbar din Háñcbazar foóñsibó delegation. Ítara háñt zonor team, háñt zonor delegation ibá aijja Háñcbazar ma foóñsibó. International Criminal Court or zibá team ibá Bangladecót asé, Rohingya ókkolor atrocity re dase proof goríbolla buli en hoiyé. Zibá niki ICC r delegation eriya, ICC r delegation or mazé dase háñt zonor team or bútore Fatou Bensouda dase ibá nize nuaiyé, ibár sáti ókkol, ibá ar dase oinno oinno chief, oinno oinno prosecutor ókkol, lawyer ókkol, ar dase tojurubakar ókkol dhoór dhoór aiccé, kintu ibá nuaiyé. Ítara háñt zonor team ibá aijja Háñcbazarot foóñsibó, baade dase Rohingya refugee ókkol loiyóre tará dase dofa dofa boithók ókkol goríbo, hotá ókkol hoibó, tará information ókkol collection goríbo, video ókkol loibó, audio ókkol loibó, marar, sirar, hárar, furar, rape case, inor hár kessúr dase tará sabut ókkol loibó. Kintu Fatou Bensouda zibá asé, prosecutor zibáye case kúille, ibá ere nai, ibár sáti ókkol de feçaiyé de, ibár sáti ókkol de feçaiyé, ibá nuaiyé, ibár sáti ókkol de feçaiyé, ítara aijja Háñcbazaror mazé foóñsi, baade dase refugee camp ot óito fare, aijja cúkkurbare zaibo, zaibar héndilla asé, kintu confirm no goré, ki aijja zaibo naki hailla zaibo, yián hotún zaibo confirm aijja foijjonto tará no goré. Toi ehón ze tará aiyér, tará dase evidence ókkol, proof ókkol, document ókkol, sabut ókkol, maiyafuaindóre zulum goijjé de iín ókkol tará dase collection goríbo, information ókkol full collection gorí loi zaiyóre, ICC team e loi zaiyóre, ICC r mazé pec goríbo, Fatou Bensouda ye dase híinore ICC court ot tuli dibo, ICC court ottu híinore case kúlibolla fura sabut hísafe, ar dase Security Council ottu refer ana forok, ar tará nizottú ki gora forer, iín loiyóre tará dase fura ham gorí zaibo, zalem ókkolore, extremist ókkolore dase sazar mukamuki goraibo, ar Rohingya refugee ókkol zin Bangladecót aiccé, tará nize hók loiyóre decót zai fare fán rasta gorí dibo, rasta gorí dibo. Etolla buli añárattu full document, full evidence ókkol, sabut ókkol diyóre, añárattu yiánore dase, ziyán ekkán Rohingyar issue, yiánore mumikká loi za forer, etolla buli onorare dase yián bar bar gorí hoir, Rohingyar maa boinain, baf báiyain, full mozbutor sáte, sabutor sáte, documentor sáte, himmotor sáte, confidently dase onora tíyaiyóre full sabutor dibolla kucíc goríba. Bangladecóttu publish goijjé zibá Cinar embassy Bangladecór mazé asé, Cinar zibá ambassador asé eriya, íba dase news yiánore publish goijjé. Toi yiántu 2 din age dase ziyán news Bangladecóttu publish goijjé, Bangladecór Refugee Relief and Repatriation Commission zibá asé, Abul Kalam Azad óite cúru gorí, dase Cainar dase delegation or fúañti refugee camp ot geil de, refugee dase activist ókkol do miliyóre beggúne ze ekkán hotá hoil, Cinaye dase 6000 dollar dóre thiañ dibo hoiyé, zodi zargói de óile ítara offer goijjé en hoiyé. Yiánore Bangladecór news e dase publish goijjé, Abul Kalam Azad nizeo hoiyé. Toi jinis yiánore dase Cinaye aijja deny gorí diyé. No money offer to Rohingya refugee in Bangladesh. Bangladecór refugee camp or mazé hono Rohingyare thiañr offer gorá no za buli hoiyóre hoiyé tará. Toi Cinar ambassador e dase yián Bangladecór mazé zibá Cinar ambassador asé, íbar torfóttu dase yiánore deny goijjé de. Óde hono Cinar dase delegation e thiañr dase offer Bangladecór camp ot no goré en hoiyé. Toi onora bafo, Cina hóde íba dase hondilla dase policy loiyóre kélar. Kiyólla duniyar muúntu hosurit foribó buli, zettót mazé international media ye do yiánore highlight gorí dehár, ei baade Cinaye dase hol firai di felaiyé. Ki hoór? Hóde Cinaye honó thiañ dase, éçe dase offer no goré en hoiyé. Duniyar muúntu hosurit foribó buli tará dase ki gorér? Deny gorér. Te tolla Rohingya koum, Cina hóde íba dase uggwá zutha, Borma zendilla zutha, Cinaye eddilla. Te Cinaye honó ekkán offer goríbo de no, Cinaye sel kéladde. Bangladec Bormar bútore aiyóre dase ki gorédde? Hodún dase salaki, hodún dase tarar interest, tarar dase hodún ene policy re kéladde, mastermind ore dase use gorédde Rohingyar uore. Te hísafe Cinaye dase Rohingyar bála no saádde yiánore dahá zar. Yá tará fúañti fúañti deny gorí félar. Yá tará noóile international community taráre dase hoibó de ki tuáñra refugee ókkolore thiañ kiyólla tuáñra offer goijjó. 6000 dollar dóre kiyólla tuáñra dibo hoiyó. Te ehón Rohingya to honó misá hoi no faribó, Bangladecór RRC officer zibá asé, íba to honó misá no. Taráre muúntu hoiyé. Te hísafe Cina hóde íba dase mastermind loiyóre dase policy kéladde, Bormar dase dalali gorédde, yiánore dase buzá zar. Cinar embassy aró hoódde ki, zibá niki hóde refugee NGO mazé dase, refugee ókkolor NGO mazé dase, NGO ókkole uggwá video dase post goijjé, íbar mazé tará dase hotábattára hoiyé dé, ére honó thiañr hotá no hoó. En hoiyóre hoiyé wa. Zibá niki refugee leader ókkolor dase Bangladeshi dase authority bade dase NGO leader ókkol tará miliyóre zibá niki meeting goijjé, íbar mazé thiañr offer goijjé de yían dase Bangladecor Abul Kalam Azad nizeo hoiyé, Rohingyar activist ókkole hoiyé. Toi yíanore dase Cinaye totally deny gorér. Kiyólla Cina hoó de íba dase fákibaz. Cinar dase delegation e Bangladecot aiyóre Rohingyare wada goijjé hoiyóre ze ekkán niki news neille yíanore dase deny goijjé yían hoó de. Kiyólla añára endilla no hoó yían hoó de. Toi Bangladecot dase, Bangladecor authority ot Rohingya leader ókkole ziyán niki tará confirm goijjé, hoó de añára thiañr meeting goijjé de íbar mazé thiañr offer goijjé yían hoiyé de, yíanore dase Cinaye deny gorér de. Toi yíanor to añárattú document asé, Cinaye offer goijjé de yían. Toi Cinaye deny goillé, Cinaye yíanore dase lie gorér de, classic liar, tará dase misá hoó de, yíanore dase añárattú highlight gorí dehá foribó, Rohingyar dase activist ókkol, Rohingyar writer ókkol, Cinaye dase thiañ dibo hoiyóre dase thiañr offer gorí bade dase deny gorér, kiyólla international community ttu basibólla. Cinaye bout dóilla torika loi maincóre kinibólla sar, refugee camp ot ai, te etolla Cinar delegation e ze ekkán niki international community r muúntu dase añára Rohingyar mamala yían Bangladecot to Bormar ekkán mamala yíanore añára resolving goríyum, cántir sáte yían hoó de jinis yíanore añára totally deny gorí, yían honódin ói fare de hotá no, Cinaye foittok word ore tará dase policy loi hoór. Etolla giyé yían dase Charter Amendments Committee start work en hoiyé. Bormar mazé zibá niki 2008 or kanunore dase bodolibólla zibá uggúa 45 zonor uggúa pui bandiyóre, committee bandiyóre, zibá niki charter ore bodolibólla buli dase tará charter zibá asé, area constitution zibá asé, íbare changing goríbolla buli ze uggúa niki tará saibó hoiyé, tará dase íbare dase review goríbo hoiyé, toi yíanor mazé tará dase ham cúru goijjé yían hoiyé. Tará 14 article foila cúrur mazé dóijje. 14 dase accá loiyóre tará dase article foila cúrur mazé 14 loiyóre tará cúru gorér. 14 re sar, ítara dase aijja lóti ar ham cúru gorí diyé, tará dase keéngorí dase íbare bodoli faribó, keéngorí ore tará dase íbare ki ki bodola foribó, ki ki dase íbattú change gora foribó, yíanolla buli tará ham cúru gorí diyé yían hoó de. 45 zon ere bútore beggún dase camil óiye, tará dase charter amendment zibá asé, íbare dase bodolibólla. Tará dase dui háfta ói giyé goi, tará dase dui háfta parliament or mazé yíanor uore discuss goijjé de dui háfta ói giyé. Toi yar bade dase gotá hailla bicíbbar din tará dase cúru goijjé, e dase constitution or ki ki bodola foribó de, toi tará dase hínore sar en hoó de. Foila cúrur mazé hoó, 14 article ore dase tará basic principle of the union, amendment or dase 14 article ore loiyóre dóijje foila cúrut, 14 re sar en hoó de. Tará 14 re sar foila cúrur mazé. Zinor uore beci cát dase bodola foribó de endilla 14 re foila dóriyóre tará sar. Ki ki bodola foribó, ki ki changing gora foribó. Ar 2008 or kanunor mazé honno honno e dase decor hóti gorér, honno honno zoriya dase decor democracy ói no farer. Endilla dase foila cúrur mazé 14 article dóriyóre tará dase 14 re dase tará ulda fulda iyóre sar en hoó de. Yían mazé news ekkán tula giyé, yían dase Bormattú publish goijjé Shan State floor mazé. Shan State or floor mazé hoó de dozen ottún aró bec dase military ókkol mari felaiyé, ere bútore captain ó de asé. 542 zibá battalions, zibá best, zibá niki uggúa operations dase ze group óiye, e loiyóre dase fight gorér, íbar dase captain ó de dase ere mari felaiyé yían hoór. Toi mari baade tarár ID card zin asé, tarár zin niki decittar tairansa card zin asé, ar dase military ID card zin asé, híin ó de er dase Facebook page or mazé tará dase display hísafe tuille yían hoór. Sabot der de. Cópiyor dase 542 nombor zibá battalions, íbar dase best íba area. Íbar dase captain, íba de zibá niki Onchung Miu hoó de íte ó de dase ki óiye? Ere mori giyé yían hoó de. Ei dase release goijjé, update goijjé, via official website or mazé tará Friday afternoon, aijja cukkurbare duñjja yían hoó de. Ar uggúa dase 9 mm dase uggúa pistol ó tuille yían hoó de faiyé de ítattú. 15 zon dase government or dase military ókkol de mara giyé yían hoiyé wa. Ítara aró tinnúa dase display goijjé army r dase. Zin niki Bormar dase military ttu ítara ID card faiyé, bade dase 9 mm uggúa pistol faiyé, 15 zon foijjonto military mari felaiyé tará, Lowar mazé. Toi tará dase rifle, e dase faiyé de hoó 3 MA assault rifle faiyé, tinnúa rifle faiyé. Bade dase 20 mortar round dase oinno dhoilla dase dhoilla dhoilla guli ókkol faiyé yían hoór. 6 RPG de asé round faiyé. Ar de asé, e de asé ín beggúnore hand out goijjé ID cards, ar de asé another captain So Mong Mong hoódde Mo Mo Naing zibá asé íte, ítaró. Baade ítara de asé, zibá captain or de asé three star, tin star ola endilla star do tuli diyé. Ín beggún tará de asé faiyé en hoódde. Er zibá page asé, website page ére de asé, ín beggúnore de asé tuille. Blog or mazé tará de asé, e de asé Bormar military ókkolore marer en hoódde, 15 zon mari félaiye en hoódde.